kaya't ang mga misyonero nilakas sa harapan nga kadagatan, sa kabukiran ni abot ang pagtuo ug gidawat sang nakatigulangan ang mga bisa o politiko. Sa daghang mga kinabuhi ituro nilambot sa Kristo hanong katiliman ug mimunga sa aligatingalan. Alinaw banda malipay kita sa ulo ko ng grasya nga nanawata. Awitan na ang Diyos sa tanang panahon uban ni San Francisco atong patron. Alinaw banda malipay kita inanat kahayan sa tuman na mata. Ihalad sa Diyos ang talang pagnaangkon tumigan sa iyang kamagihatayon. Alinaw banda malipay kita. Sa ngalan sa among katilingman, JVT Santo Niño Campulagi, na nagkupot sa mahal nga larawan ni San Francisco. Ginitugyan namo kini kaninyo, isip timaan sa atong kahiusahan sa pagpadayon sa panaw sa pagtuo. Hinaot nga ang iyang pagbisita sa inyong katilingban, magdala og kalinaw, kalipay, paglaom o pagbago o panaghiusa. Sa ngalan sa among katilingban, si Kikisilyo Santo Niño, sa sitio Santo Niño, malipayon namong gilawat ang mahal nga larawan ni San Francisco sa among pagdawat. Kanina, among usab nga gidawat ang tawag sa pagkinabuhi nga balaan. Malinawon, mapausanon, o matinuanon sa Ebanghelyo. Salamat! Ay, bilhin eh. Bilhin sila. Salamat. Mosulod kita nga managawin sa pagdaig sa atong Diyos. Atong singgahon ug daygon ang atong Diyos. Pinabuhin Diyos Lord. Mosulod kita nga managawin sa pagdaig sa atong Diyos. Atong singgahon ug daygon ang atong Diyos. Naagi sa iyang pagpakaon sa pagkaong langit nun. Sulod kita nga managawin sa Happy Fiesta! Happy Fiesta! Viva San Francisco! Viva San Francisco! Kayo mga pagpapalaging dito, ngayon? Lagi buntis! So, dagan kayo salamat sa mga taga-Campulaging sa inyong paghatod. Salamat po kayo sa taga-Santo Niño sa inyong